Tutto tutto ci siamo ci siamo ci siamo ok Aspettiamo gli altri ragazzi aspettiamo gli altri Pam pam Non è come bello Nel sentimento Amo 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 A prossimo di Amone appena ha mandato la richiesta a Marco E fallo entrare nel party Io l'ho mandato io Aspetta Allora o vieni o ti sbrighi o ti sbrighi Due sono le cose Ma Ma te vuoi che sembro quella delle tabis Si è uguale A me facevano paure delle tabis Dai ma perchè sei così Amo Amo Niente non mi vuole rispondere nemmeno lui Ma dove mi puoti Amo Dove mi puoti Amo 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 Allora ragazzi da ora in poi Quando entrate live Dovete scrivere il messaggio Ciao Amo No Amo Amo Devono scrivere Amo Ciao Amo No perchè c'era l'aggiornamento Oggi si Ma che ora scusate perchè a me non mi è arrivato nessun aggiornamento No no Non l'hanno fatto proprio Bambini del cazzo E c'era con i bambini Aia mi sono fatto male Bambino pelato Bambino pelato In questo momento Quello sono io Quello è Marcello Scrivimi amore mio ti amo Io ti scrivo Marco a mo Ma come ti permetti Mo devo mettere Mo devo fare la storia Mo devo fare la storia su Instagram Devo mettere la sigla dei Di Teletubbies Ma Vedi che non è una persona normale Io l'ho sempre detto Vai Lala Mamma mia Tantini in giorno No devo scrivere qualcosa Che scrivo La bambini che è veramente la pubblica Sì la pubblica con questa canzone Ti devo dare questa brutta notizia Marco Sì sì se stanno se l'ha pubblicata la blocco Ma veramente questa canzone Ma chi è che l'ha messa Cioè chi è che l'ha messa E' nato sotto un ponte Da richiedere Tadis Che non so cosa li hanno fatto Però li hanno fatto cose brutte Ed ecco perché Ho sassionato il ecosistema di Teletubbies Oh no Oh no No veramente Oh Mario Oh Mario Allora ora quelli mi devono venire a seguire Perché vedono la maglietta Tipsi Sarebbe tutto per i Teletubbies Ora ti vengono Ora per forza Come ti lasciano il titolo con il follow Solo per la canzone Ma veramente l'hai fatto L'ha fatto veramente Teletubbies Basta Si blocca No Ciao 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 Vuoi bloccare il cv27 Non potrà cercare il tuo profilo? Certo Fa No Ciao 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 Ma abbandona il parco E' stato divertente Giocare in allegria Si una pianta con le messe Addio Addio Amici Addio Addio Pronto Sanremo Noi due ci vuol Oddio non mi ricordo Ci dobbiamo lasciare Ci dobbiamo lasciare Ciao Vai va a te Non tengo niente Non tengo niente te lo dico Sapete io quando ci tengo i generatori Quindi fatemi Oh stai zitta Ma è basta Ma che basta Guardalo che bastardo Mamma Mamma mi sono spaventatino Secondo me comunque tu non guardi nemmeno il gatto Niente Che se non tengo niente Non tengo niente Ma sei bastardo Ma non ti vergogni madonna Ti devi vergognare Ma ancora a parlare stai E non ho so un palle Che gioco ho fatto con i cani Però mannag... Addio Vabbè ha messo questa lanciata in testa Ci dobbiamo lasciare Madonna quanto laga questo Mannaggia È l'osso È la luna blu Nella casa blu Nella casa blu Addio Ho perso tutti i follower Sì non ci sta più nessuno Stai godendo Marco Stai godendo Lo sto tenendo ancora io Brava brava Tu si brava Faccialo sentire Oddio Dove stai andando? Non lo so Fai i frame i frame Ma forse no Andiamo Annaggia Vedo l'ora Di tornare Voglio ritornare Ho detto Ma allaggia Di tornare Ragazzi mi devo riscaldare Quindi non mi rompiti il cazzo Arrivo io a me Sì finita Salvate Sto bollando tutto per te Ti bagnato Ehi Non ho capito cosa ha detto Tu capisci sempre male Alla giusto del cazzo Giusto un po' del cazzo No scusa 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 Non ti vorrei Tocca mi tocca mi Come ti fai a toccare ora Da putta No È stato bellissimo Quando ha fatto un tv Non vedo l'ora di tornare Voglio ritornare Mi faccio prendere paura Vai sono pronto Stai grande killer Vuole il mio culetto Ma è brutto il tuo Ma almeno il mio Che più bello Allora io non ho parole Però ci so Mivo di blocco Fanno di merda Wuuu Cappa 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 E' il cappa il cazzo Ti pego di finca di tenne Ti pego di finca di tenne Ti pego di finca di tenne Marco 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 Ma ci hai mio live È vero Guarda no Quello Mi ne ero dimenticato È giitta Curami Ma sei scema No vabbè No io non capisco Cioè io non capisco C'è capitolo No non l'ho fatta apposta No non l'ho fatta apposta No lo tu Ti pigiò Per curarmi Ma non l'ho fatto Dottore di madonna Madonna Io ce la spezzo Quella No ma non ci pende Perché vuole me Vuole me Vuole me Rizzami No Mannaggia La Ma l'altro Che si sta facendo Stai grattando I coglioni I coglioni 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 Dai tesoro Mi devi avere solamente Una spinta A me mi sta portando giù Certo A chi deve portare giù Andiamo No che corri Dovete venire a salvarmi Non corretevi No aspetti Aspetti proprio Non mi devo curare Io mi devo curare Non mi rompere le palle Marco io sono venuto subito Nonostante Io sono ferito Hai le mie cose Speriamo che vi prendi No ma che io ho usato il palle Qua che vi ho Ah no Non avete so Arrivo eh Oddio Mi sa che vuole a me No Ti vengo a salvare Addio Ci sta questa canzone Addio Addio Voi la canto quando muoio Eh ma Ciò fa venire Peso comunque Ma vieni qua È qua Andrea è qua E lo so Ho sbagliato Ma dove vai Dove vai Ma infatti non capisco io questa cosa Veramente No vabbè No vabbè Non ci posso credere Veramente Non capisco Questa malattia Io non capisco la malattia Aiuto Liberatemi Liberatelo Come? Capo cazzo Cazzo La palata Come? Anna è la madina I like Coggi Daga però Matilli Se n'è andata C'è ha fatto V E se n'è andata Sì Non vedo L'ora Di tornare Ma che cazzo Che cazzo sta facendo Quell'altro Che cazzo sta facendo Sta camminando Oddio il singhiozuno Il singhiozuno Vieni Sbrigare Bamba Se salva Pienate Lo ammazzo Perché io sto per morire Il mio dito Non è andato in cancreno In cancreno Muoviti Aiuto Andiamo Tutti Andiamocene tutti Appassionatamente Andiamo Mi ha lasciato a stare Oddio Sì Lo so La puzzanata Delle due e mezza La puzzanata La puzzanata La puzzanata La puzzanata Mi ha detto Che cosa hai fatto Me ne sto andando Oddio Ragazzi Jen Eee Jen Che domanda è Ma come fa A prendermi Eravamo tutti appesi Hai messo Il decisive Se non hai messo Di vicchio Madonna Io Io non so Come si mette Questo decisive Raga Non lo so Ma è un perk Andre E' un perk Qual è sto Qual è sto perk Qual è Quello col pugnale Tipo il pugnale in mano Mannaggia La Ah si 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 Ho capito Ma non lo tengo Ma non ti vergogno Mannaggia Sono morto No retalio No Non ci uffo sempre le fatti Dove C'è un piccolo problema Perché non me lo schiaccia Perché non me lo schiaccia Ragazzi io No io sto scendo La nostra compagna Io ho perso pure un pallino C'è veramente Io non ce la faccio più a vivere con questa vita di merda Io non ce la faccio più Non me lo merito Non me lo merito Non me lo merito Ma dove che ti vuole Ovviamente deve volere me Non me lo merito Ma questo non rispetti i pallet Ragazzi ma non rispetti i pallet questo Questo è così scarto Da non rispettare i pallet Che significa questa cosa che hai detto Che non l'ho capito Che praticamente Lui doveva fare il giro Se fosse stato bravo Doveva fare il giro Infatti c'è andato dall'altra parte Perché non nemmeno senti il razzo del cuore là Non sento niente Vabbè vaffanculo C'è che mi arrenda Amen A giocare contro quella Quella grandissima Che belle persone che conosco Io sono nervoso Perché sei nervosa mo? Perché sono nervoso Merda Io lo devo abbandonare Su gioco Il gioco Tutti era addosso Così Ragazzi non giocati Per dammi Ci sto fuori bloccando Mamma che è odioso Il dottore È proprio odioso È proprio odioso Ma non sente il cuore Se no ti do tu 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 Cioè come faccio a capire? Cioè io non lo so Ah beh io manco quella partita di quella Voglio vedere Ma infatti usciamo basta Sto scendo Ma c'è? Togli questa musica Vola via Addio Addio Amici Addio Addio Dobbiamo lasciare Ok Non vedo l'ora Di indomare Voglio ritornare Addio Addio Amici Addio Addio Questa è la tua di Gandamarco Che è uscito dal gioco È l'urso nella casa blu Torneranno per giocare con noi Qui con noi Ora ogni volta che muoio Metto questa canzone Sì Sì così canto Sì Sì ti prego Quando muoio Rimetti questa canzone Voglio cantare Ti prego Infatti sto cantando E le persone stanno entrando in live Come puoi vedere Hai visto? Ok ragazzi Ogni volta che noi moriamo Marcello metterà la canzone Dell'orso alla casa blu Ti ricordo che ti vedo dalla live Non so che mi vedi Prepara la canzone Perché io morirò Perché io morirò Apposta Per cantare Giuro Non capito Però non posso fare la canzone Mentre mori tu No no Perché se io sono in gioco E magari Allora mori Allora mori prima tu dai Cioè veramente su youtube Devi essere proprio conosciuto Per avere Sì sì O devi fare un altro genere di cosa Ma non hai a questa mappa di merda No Io la odio Più persone stanno dentro Guarda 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 chi è l'ossessione Guarda Incominciala a mettere la canzone Però Incominciala a caricare Tanto sei morto Fatti conto Oddio Bugio scherzando Sono morto io Boba Hai iniziato a buttare giù le persone Così a A Cazzo Eh Lallero Eh Ciao Addio Sì ma non si può Di giocare così Ricaricati Stronza Ricaricati Non si può proprio Giocare un costume Vado a salvarla Vado a salvarla io No Ma prendila Ma prendila Prendila Mamma questo Mamma questo Mamma questo Mi ha preso Mi ha preso Oddio sono caduto Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Sono caduto Sono caduto No Ma mi posso Incastrare Come un deficiente Come chi Cioè questo gioco ti fa uscire il peggio di tesa Veramente Il mio cane ha buttato una puzzetta Ma ti ha messo sotto Eh si Perché io salvo Faccio Il Come si dice E quello che salva tutti Non mi viene il termine Non ha salvato nessuno Stavo cercando di salvare la ginesia Stai zitto Che muori Dai Ti sto venendo pure a salvare Dai Ma dai Dai Fammi la vita Tanto Anche se abbiamo la vita E trova varia C'è quello là Tanto con un colpo a terra Comunque la cazzo Vado veramente Esatto Mi vuole vedere un film di paura dopo Non correre Ommo botti Ma stai correndo tu Non sto correndo Ti sei messo Nel momento Mi dicevi Non corri Ti sei messo a correre Stai zitto Ma sei normale E qua Mamma L'ha trovata Mamma Andiamo su Vieni Andiamo su Andiamo su Te so Ma io che lo Ma io che lo seguo Che non sa nemmeno dove vive Guardalo Si è perso Guardalo Dove sei andato Io non vedo niente Senti Io si trovo Come se Mi ha visto Mi ha visto Mi ha visto Mi ha visto Sono anche morto L'ho stunnato Sto facendo un generator Perché non correvo No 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 Vabbè Marcello però parla Mi preoccupi Quando non parli No Mannaggia Dena Sì ma Sì ma devi venire a salvarmi E un attimo però Ma io sono venuto subito Ma i generatori Dai Non puoi dire un attimo con questo killer Perché mette a terra tutti In un secondo Non puoi dire un attimo Arriva Mo Arriva Eh Paolo lo trovo dietro Curami Eh Sei calmo Curami No Andate a prendere a quella Non te la trovi dietro Manco un generatore Abbiamo fatto Che schifo Io manco l'ho iniziato Manco l'ho iniziato Il generatore Manco l'ho iniziato Quella si è lasciata andare Ma no No ma ma hai visto Che dai metri I metri Di quanto si trovano Lontani Quelli Li ha sempre dati No Pure quella Si è lasciata andare E perché hanno capito Ma mi lascio andare pure io Però Occhio No vabbè Meno male Guarda che è l'ultima partita Meno male Dai metti la canzone Meno male che l'ultima No ma ancora non sono morto Non ti permettere Ah ok Aspetta però sa Ma vengo Santo Dio Io lo sapevo che ti vedeva No no mi ha visto Non mi ha visto Non mi ha visto Si se continua a correre Però si Ma perché non so fare più pallet Prima ci riuscivo Io sto facendo Un generatore In modo che faccia Un po' di punti Tanto il pallino Lo faccio sicuro Un po' di punti Capito Un po' di punti Eh si era per non perdere il pallino Che sbaglio della vita Che sbaglio della vita Ma naffanculo Dai Dai tesoro Dai Lasciami stare Oh nonna mia Vieni scappa Ma aspetta Mi sto curando Eh vabbè Aspetta Io sarei venuto subito Si certo Dai Ho quasi finito di curare Ma aspetta un attimo No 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 Dai Mi ha visto Mi ha visto Eh lo sapevo io Ma saresti venuto già Che madonna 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 No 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 Sono morto Dai Marcello Addio Amici Addio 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 Dobbiamo Lasciare Che è Ok Non vuoi Dolore Di tornare Voglio ritornare Addio Addio Amici Addio Addio Lina E' l'orso Della casa Blu E' con noi